أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا وألحقنا بعبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьны бизге берген гьар ниъматлары саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь бизге яшавубузну таза этген саялы. Ай, инсан яшайгъан кюйню таза этген саялы Аллагьгъа макътав болсун, я Аллагь. Аллагьгъа нече макътавлар этсек де, аз болажакъ. Шу аз буса да, шу макътавланы этмеге имканлыкъ берген саялы, ихтияр берген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Ондан сонг биз Риядус Салигьин китапны охуп, имам Нававийни, рагьматуллагьи алайгьи, сабурлукъну гьакъында охуй туруп етишгенбиз 38-нчи гьадисге. Сабурлукъ бек агьамиятлы зат экенни англама тарыкъбыз, шунда кёп айтылагъан экенге шону гьакъындан. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال، Ибну Масъуд радияллагьу ангьу айта: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يوعك. Мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьстюне гирдим дей, о авруп турагъан заманда, безек гелип, къаркъара сувукъ алып, авруп турагъан заманда. فقلت, мен айтдым: يا رسول الله، إنك توعك وعكا شديدا. Гертиден сен бек безек гелмек булан авруйсан деген. Ай, къыздырмасы болгъан, къыйналып турагъан вакътиси. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны башгъалар йимик тюгюл, бираз бек авруйгъанын гёрген Ибну Масъуд. قال, сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: أجل إني أوعك كما يوعك رجلان منكم. Дюр деген, гертиден мен авруйман сизден эки адам авруйгъанда йимик. Ай, эки адамны къыйынлыгъы менде бола деген авруйгъан заманда. Шолай эки адамны авруву бола болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам авруйгъан заманда. قلت, Ибну Масъуд айта, мен айтдым дей: ذلك أن لك أجرين. Олай болмакълыкъны себеби сагъа эки зувап язылмакълыкъмы деген. Ай, эки зувап язылмакъ учун авруймусан сен эки керенге артыкъ деген. قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: أجل ذلك كذلك. Дюр, шо кюйде деген. ما من مسلم يصيبه أذى شوكة فما فوقها. Гьеч бир бусурман адам ёкъдур, оьзюне бир къыйынлыкъ тийген, тигенек болсун яда тигенекден уллу зат болсун, إلا كفر الله بها سيئاته. Аллагьу Таала шо гиччи къыйыны буса да, гиччи буса да къыйыны, шо себепли Аллагьу Таала шону гюнагьларын чайып тюгюл эсе. وحطت عنه ذنوبه كما تحط الشجرة ورقها. Шо адамдан гюнагьлары тёгюледир дей, къыйынлыкъ гелген адамны гюнагьлары тёгюледир дей, терекден япыракълар тёгюлегенде йимик дей. متفق عليه, токъташгъан гьадис. والوعك, ваъку деп айтагъан зат, مغص الحمى, шо адам авруйгъан замандагъы иссилиги, къыздырмасы, وقيل, бирлери айтгъан, الحمى, оьзю шо авруву деген къыздырма. Бирлери иссилиги деген къаркъарасында болгъан, бирлери оьзю къыздырма деген. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан дей: من يرد الله به خيرا يصب منه. Бек агьамиятлы зат. Кимге Аллагьу Таала яхшылыкъ сюе буса, Аллагьу Таала шо адамгъа къыйынлыкъ бережек дей. Ай, бир къыйынлыкъ берип, сынап къаражакъ дей, зувапларын артыкъ этмек учун. Башгъа гьадисинде айта: المؤمن لا يخلو من علة أو قلة أو ذلة. Муъмин адам таза болмайдыр бир аврувдан, яда бир азликден, яда бир тёбенликден. Шу уьч затман Аллагьу Таала муъмин адамланы даим сынап тура. Яда бир сагъа аврув тие, яда бир малынг болсун, башгъа зат болсун, етишмей гелип билесен, أو ذلة, яда буса Аллагьу Таала сени халкъ арада тёбен этип, сени тергеп къарай, юрегинг тергеп къарай. Ай, сагъа къыйынлыкълар тие буса, сагъа аврувлар тие буса, сагъа къыйынлыкълар тие буса, сен англама тарыкъсан Аллагь сагъа яхшылыкъ сюегенни. Онда бир шарты бар олай болмакълыгъына. Сен шо къыйынлыкъны Аллагь рази болагъан кюйде къабул этемисен? وضابطه يصاب, юсаб деп айтагъан сёзге правила салды, بفتح الصاد أو كسرها, фатгьа булан да, касра булан да. وعن أنس قال, Анас асгьаб айта, رضي الله عنه, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتمنين أحدكم الموت لضر أصابه. Сизин арагъызда бириси де оьлюм умут этмесин дей, оьзюне гелген къыйынлыкъ саялы. Пакъырлыкъ гелген, къыйынлыкъ гелген, бир яшавда нече тюрлю къыйынлыкъ бола. Уьюнг бузула, къардашынг гете, башгъа бир затлар бола. Не къыйынлыкъ болуп къалса да, оьлюмню сюймегиз дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта. Неге тюгюл эсе, къыйынлыкъларда кёп пайдалар бар. Кёп пайдалар бар. Гьали Далилул Фалигьинни язгъан алим адам айта, эгер дюньяда гелеген къыйынлыкъланы арасына бир затны алып къойсакъ, шо зат да таман дей адам къыйынлыкълагъа рази болмагъа. Шо да дюр адам Аллагьгъа къайтмакълыкъ. Адам Аллагьгъа къайтмакълыкъ. Ва адам англамакълыкъ оьзюню гьеч затгъа гючю етишмейгенни. Адам авруйгъан заманда кимге умут эте? Аллагьгъа. Бир къыйынлыкъ гелген заманда адамны юреги сюйсе де, сюймесе де Аллагьгъа багъа. Самолётда, гьали сиз де гёргенсиздир, о интернетде бар. Атеист самолёт тюше турагъан заманда, самолётда бир зат болгъан заманда Аллагьны эсгере дей. «О Боже» деп айтып. Аллагьны эсгере. Атеист, Аллагь ёкъ деп айтагъан адам. Бир къыйынлыкъ гелген заманда адамны юреги Аллагьгъа къайта. Даже атеистники, бусурман адамны айтмагъан заманда. Дюньяда кёп къыйынлыкълар бола адамлагъа гелеген, динге къайтмагъа себеп болагъан. Бир-бир адамлар авруй бек. Шо авруву себеп бола динге къайтмагъа. Бир-бир адамланы ювукъ адам оьлюп гете. Шо себеп бола динге къайтмакълыгъына. Ва гьар адамны тюрлю-тюрлю затлары бола. Бир-бир адамлар гёз алдына оьлюмю гете. Бир гёмюлюп оьле турагъан ерден чыгъа, яда бир авариядан адам сав къалмас деген ерден сав къала. Шолай гьар затлар себеп бола адамгъа динге къайтмагъа. Шо саялы бир къыйынлыкъ гелген заманда сабурлукъ салма тарыкъ, оьлюмню умут этмегиз деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. فإن كان لا بد فاعلا. Эгер адамны дюнья къыйынлыкълар шонча да бек болуп, дагъы кюйде чыдап болмаймыса, оьлюмню сюежекмисе всё равно, فليقل, шо адам айтсын дей. Гьали оьлюмню тилейген адам нечик тилемеге тарыкъ? اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي. متفق عليه. Адам булай айтсын дей: «Гьей Есим Аллагь, сен мени сав къой, мени яшавум магъа яхшы болгъан чагъы заман. Сен мени оьлтюр, оьлмеклик магъа яхшы болгъан заманда», — дей. Шолай айтсын дей. «Мени дюньядан алып гет, ялкъдым яшавдан, оьлгейдим», шолай затлар айтмагъыз дей Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, къыйынлыкълар саялы. Бизин илмубуз ёкълукъдан, юреклер имангъа толмагъандан, бизин тиллерден чыгъып къалагъан сёзлер шу. Биз сакъ болма тарыкъбыз шондан. Оьзюбюзге, башгъалагъа оьлюм ёрамакъ яхшы зат тюгюл. «Оьлюп сама тайгъайдынг сен», — деп айтагъанлар бола оьзлени уьюндегилеге. Шо затлар ярамай айтмагъа. وعن أبي عبد الله خباب بن الأرت رضي الله عنه قال, бу асгьаба айта: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа кант этдик дей, бизге мушриклер элтеген къыйынлыкълардан. Ай, гьали бу ислам дин янгы гелген заман, гьар бусурман болгъан адамны къыйнай, болгъан кюйде, нечик боламыса, шолай къыйнай. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа асгьабалар кант этген. وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню башыны тюбюне оьзюню халатын салып, Каъбаны салкъынлыгъына болгъан. فقلنا, биз айтдыкъ дей асгьабалар, кант этип: ألا تستنصر لنا؟ Сен бизге кёмек тилемежекмисен? ألا تدعو لنا؟ Биз саялы дуа этмежекмисен? — деп айтып, беклеп айтгъан. فقال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, булагъа насигьат этип, дин не зат экенин англата туруп айтгъан: قد كان من قبلكم يؤخذ الرجل فيحفر له في الأرض. Сизин алдагъы умматланы арасындан булай гезиклер болады, дей. Бир адамны алып гетме де алып гетип, ерде чёнк къазма да къазып шо адамгъа, فيجعل فيها, шо адамны шо чёнкну ичине салады, дей. ثم يؤتى بالمنشار, сонг бычгъыны алып геледи, дей. فيوضع على رأسه, шо бычгъыны адамны чёнкгъа сала, бычгъыны башына салмагъа салып, فيجعل نصفين, башын эки гесип къояды, дей, бычгъы булан. Бир-бир гезиклер булай. ويمشط بأمشاط الحديد ما دون لحمه وعظمه. Бир-бир адамланы темирден этилинген таракълар ман къаркъарасына ышыйды, дей, адамны тери де, теринден гирип, этинден гирип, сыдырагъан кюйде. Шолай затлар этеди, дей. Нечик къыйын болма тарыкъ. ما يصده ذلك عن دينه. Шонча уллу къыйынлыкълар этмеклик де шо адамланы Аллагьны дининден тайдыртмайды, дей. Валлагьи, дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагь манат эте: ليتمن هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله والذئب على غنمه. Аллагь манат эте, бу бизин ишибиз, дей, ислам дин тамам болажакъ, дей. Тамам болажакъ шолай кюйде, дей. Адамлар Санаадан, атлы адам, Санаа деп айтагъан ерден Хадрамавтгъа ерли, бу уллу шагьарлар, шо шагьарлар арасындан адамлар гетежек, дей. لا يخاف إلا الله والذئب. Биревден де къоркъмагъан кюйде, бир Аллагьдан да, والذئب على غنمه, бёрюден де, дей, оьзюню малы саялы. Ай, шолай заманлар гележек, гьали буланы къыйнап тура чы, муна токъалай, гьар тюрлю зат эте. Шолай заман гележек, сизге бирев де бир зат да айтып болмажакъ, айтмажакъ. Ай, бусурман дин яйылажакъ деген зат айтгъан. ولكنكم تستعجلون, амма тек сиз алгъасайсыз деген. رواه البخاري, Бухари гелтирген бу гьадисни. Шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сабурлукъ салгъан оьзюню асгьабаларына, нече къыйынлыкълар болса да чыдама тарыкъ. إن مع العسر يسرا. Къыйынлыкъдан сонг геле тынчлыкъ. Къыйынлыкъдан сонг геле тынчлыкъ. Тынчлыкъдан сонг тынчлыкъ гелмей. Шону англама тарыкъ. وفي رواية, башгъа риваятда гелген: وهو متوسد بردة وقد لقينا من المشركين شدة. Гьали бу гьадисде эсгермеген ери башгъа гьадисде эсгерилген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню баш тюбюне салмагъа салгъан болгъан оьзюню халатын. Биз мушриклерден къыйынлыкълар гёрген эдик, дей. Бу гьадисде эсгермеген ону. Гьали бу ерде булай зат геле. Биз къарасакъ алдагъы асгьабалагъа, сагьабат къатынгишилеге, эркеклеге, олар къыйнала болгъан, олар кант эте болгъан, динни юрютме къоймайгъан саялы. Бугюн бу сагьат бизинкилерине къараса, бизин адамлар кант эте, оьзлени юрюйген затларына сёз айтса. Гьижап гиймей юрюйген къатынны эсгерсе, огъар кант эте. Къатынгишилер кант эте, бизге уьйде тур деп айта, бизге эркеклер арасына чыкъма ярамай деп айта, базарларда, тюкенлерде юрюме ярамай деп айта деп кант эте бизинкилер. Ва башгъа тюрлю затлар бола, дин булан байлавлу. Алдагъы асгьабалар не затгъа къыйнала болгъан, биз не затгъа къыйналабыз. Сонг шолай заманда да биз умутлайбыз, булар булан бирче Фирдавс женнетлерде болажакъбыз деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта: гьакъыллы адам олай адамдыр, оьзюню нафсын укъма да утуп, оьзюню ахыратына амал этеген адам. Гьакъылсыз, осал адам олай адамдыр, оьзюню нафсы сюйгенин этип, сонг Аллагьдан уллу затлар умутлайгъан. Гьакъыллылардан болма заман гелген бизге де. Гьакъыллылардан болма заман гелген. Бу гьадислер, бу хабарлар бары да не затгъа айтылына? Биз уьлгю алсын деп. Биз динибизни шулардан алсын, асгьабалардан алсын, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан алсын деп. Бугюн бу сагьат нече тюрлю зат бар. Амма тек биз англап битмей къалабыз. Не зат къыйынды бизге, не зат тынчдыр. Къыйынлыкъ не затдыр, тынчлыкъ не зат экенин англап битмей къалабыз. Гьали бизин заманда биз ислам динни юрют деп айтса, кантылайбыз, юрютме деп айтса, ана шу арив гёребиз биз. Аллагь бизин бу гьалдан арив кюйюне чыгъарсын. Арив кюйюне, йымышакъ кюйюне, рагьмусу булан. Аллагь сюйсе, ачуву булан чыгъарып да бола бизин. Аллагь рагьмусу булан чыгъарсын, я Аллагь. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: لما كان يوم حنين آثر رسول الله صلى الله عليه وسلم ناسا في القسمة. Гьунайн гюн болгъан заманда, давдан сонг, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир-бир адамлагъа артыкъ берген, гьали къисмат деп айта. Гелген трофей. Трофейлени, гьали давдан гелген затны, асгьабаны арасына бёлегенде бирлерине кёп берген. فأعطى الأقرع بن الحابس, Акъраъ ибн Хабис деп айтагъан адамгъа берген مائة من الإبل, 100 тюе берген. وأعطى عيينة بن حصن مثل ذلك. Уяйнат ибн Хисн деп айтагъан адамгъа да 100 тюе берген. وأعطى ناسا من أشراف العرب, сонг арапланы арасындан сыйлы адамлагъа, белгили адамлагъа, олагъа да берген. وآثرهم يومئذ في القسمة. Булагъа кёп берген башгъалардан эсе. Ай, барына да поровну бермей, бирлерине кёп берген, бирлерине аз берген, бирлерине берме де бермей къойгъан. فقال رجل, бир адам айтгъан: والله إن هذه قسمة ما عدل فيها. Аллагь гьакъына, шу бёлюк, шу гьали уьлешинген зат, шу адилсиз деген, адилли тюгюл деген. Гьали бу адам Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам адилсизлик этген дей. وما أريد بها وجه الله. Шу бёлюк булан, шу бёлемек булан Аллагьны разилигин сюймейди дей. Ай, гьали бу адам айтма сюе, бу адамланы разилиги саялы берген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам деп. Сонг гьали айта Ибн Масъуд: والله لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аллагь гьакъына, мен шу затны, шу адам айтгъан затны Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа хабарлажакъман дей. فأتيته فأخبرته بما قال. Мен гелдим Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янына, бу адам айтгъан затны хабарладым дей. فتغير وجهه. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны бети алышынды дей. حتى كان كالصرف. Къызыл краска йимик болду дей. Ай, бек къызарды бети дей. ثم قال. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: فمن يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله. Ким адилли болажакъ да, Аллагь да, Аллагьны элчиси де адилли болмагъан заманда дей. Аллагьны изнусуз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир зат да этмеген. إن هو إلا وحي يوحى дей Аллагь. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтма да айтмай, этме де этмей, Аллагьдан буйрукъ гелмей туруп. ثم قال. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюне сабурлукъ сала туруп айта: يرحم الله موسى. Аллагь рагьмат этсин Муса пайхаммаргъа дей. قد أوذي بأكثر من هذا. Муса пайхаммар мундан да кёп зарал чыдагъан оьзюню къавумундан дей. فصبر. Кёп зарал алгъан, кёп зарал этген огъар дей. О да чыдагъан ону дей. Шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюне сабурлукъ салгъан. Гьали не башчы болуп къалса да, имам болсун, яда башгъа гьаким болсун, ким болсун, халкъ арада табылажакъ олай адамлар, кемчилик ёкъ ерде кемчилик табагъанлар, айып ёкъ ерде айып табагъанлар. Олай адамлар, гёресиз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа да болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам да сабурлукъ салгъан, ва гьар ким сабурлукъ салмагъа тарыкъ. Уьйде аталар, аталар гьикмат гёрюп бир зат эте, яшлар англамай къоюп бола, къатыны англамай къоюп бола. Англамагъан деп айтып, оьзюню тюз ёлун къоя къоймагъа ярамай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шолай этген. Бар адам шолай этмеге тарыкъ. Оьзюнг тюз ёлда экенин билемисен, шо тюз ёлунга юрюжексен, ким не зат айтып къойса да, алдынгда тав чыкъса да. Тюз ёл шолай болмагъа тарыкъ, тюзлюгю. فقلت, сонг Ибну Масъуд радияллагьу ангьу айта: لا جرم لا أرفع إليه بعدها حديثا. Гертиден де деген, дагъы мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа хабар етишдирмежекмен дей шу затдан сонг. متفق عليه. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бек къыйналгъанын гёрюп шу затгъа, къарсалагъанын гёрюп шу затгъа, айтгъан: дагъы шо затны етишдирмежекмен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа деген. وقوله كالصرف деп айтагъан затны маънасы: وهو بكسر الصاد المهملة، وهو صبغ أحمر, къызыл краска. وعن أنس رضي الله عنه. Нече азан охугъан? Бар. Ислам динге янгы гирген адамлар болгъан. Оланы юреклери динге бек бакъсын деп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам олагъа кёп берген. Олар иманы гирип битмеген болгъан юреклерине, тиллерине болса тюгюл. Бир дагъы бир гьадис охуп къояйыкъ. Бираз узун буса да. وعن أنس رضي الله عنه. Анас асгьабадан радияллагьу ангьу айтылып геле. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا. Аллагь Оьзюню къулуна яхшылыкъ сюйген заманда, عجل له العقوبة في الدنيا. Бу дюньяда азабын бу дюньяда бережек дей. Ай, сени гюнагьларынг бар, Аллагь сагъа яхшылыкъ сюе буса, сени бу дюньяда бир аврувлар бережек, бир пакъырлыкълар бережек, бир башгъа затлар булан къыйнажакъ. Шо къыйналмакълыгъынг себеп болуп, сени гюнагьларынг чайылып, сен дюньядан гюнагьларсыз гетеген кюйде. Кёп бола бир-бир адамлар. Яшав, гьали яш заман яшай, гюнагьлар этип. Гюнагьлар этип. Сонг бираз уллу болгъан заманда бир аврув болуп, оьлгенче алда бир нече йыллар бола, нече айлар бола авруй. Ва шо авругъан заманына сабурлукъ да салып болса тюз, шо заман шо гюнагьлары гечилмекге себеп бола. وإذا أراد الله بعبده الشر. Къачан Аллагьу Таала оьзюню къулуна яманлыкъ сюйген заманда, азап берме сюйген заманда, أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة. Шо адамны гюнагьын оьзюне къояжакъ, бу дюньяда къыйынлыкълар бермейли, шо гюнагьлары булан къыямат гюнге етишип къалардай, сонг къыямат гюн болгъан заманда шо гьар гюнагьы саялы азап бережек дей. О саялы бу дюньяда къыйынлыкълар гелсе бизге, биз шону яхшы янларын гёрме тарыкъбыз, Аллагьны гьакъына яхшы ойлашма тарыкъбыз. Аллагь магъа рагьму сюйген, Аллагь мени гюнагьларымны чайма сюйген, Аллагь мени сынап къарама сюйген, Аллагь мени даражаларымны оьр этме сюйген деп, къыйынлыкъланы шолай къаршылама тарыкъбыз биз. Нечик къыйынлыкъ болсун. Аврув, пакъырлыкъ, халкъ арада аврувдан да, пакъырлыкъдан да бек къыйын бола, сен этеген яхшылыкъланы гёрмей къойса. Сени булан бирче тургъан адамлар, сени булан бирче тургъан адамлар сагъа арт берсе, башгъа тюрлю, нече тюрлю ситуациялар бола яшавда. Шо къыйынлыкъланы барына Аллагь учун чыдамакъ, шо сен гюнагьларынгны чаягъан зат. Эгер сен тюз иш этип турамысан, сен оьзюнг алкашмысан, сен алкаш ювукъларынг къойгъан деп айтып, ону чыдагъан булан болажакъ зат ёкъ. قال النبي صلى الله عليه وسلم. Бир-бир адамлар бола, бари де иманлы болуп къалды, мен янгыз къалып къалгъанман деп. Яхшы да дюр янгыз къалгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «إن عظم الجزاء مع عظم البلاء». Адамны алагъан зуваплары уллу болмакълыкъ адамны гелген балагьлары, къыйынлыкъларыны уллулугъундан боладыр, дей. «وإن الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم». Аллагьу Таала бир къавумну сюйген заманда шоланы сынап къарай, дей. «فمن رضي», ким Аллагьдан гелген къыйынлыкъгъа, сынавгъа рази болса, «فله الرضا», Аллагьдан да шогъар разилик болажакъ, дей. «ومن سخط», ким Аллагьдан гелген сынавгъа къарсаласа, «فله السخط», шогъар да Аллагьдан ачув болажакъ. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам башгъа гьадисде айта, Риядус Салигьинде ёкъ, шаргьда геле. Къыямат гюн болгъан заманда, «يود أهل العافية يوم القيامة حين يعطى أهل البلاء الثواب أن لو كان جلودهم قرضت في الدنيا بالمقاريض». Къыямат гюн болгъан заманда бу дюньяда къыйынлыкълар гёрмеген адамлар, савлугъуман, саламатлыгъыман, байлыгъыман, бар зат етишген гьалда яшагъан адамлар, къыямат гюн къыйынлыкъланы гёрген заманда, оьзлеге тиеген ва къыйналгъан адамлагъа тиеген зувапланы гёрген заманда, булар о заман умут этежек дей: «Я, бизин дюньяда къайчылар булан гесек-гесек этип турагъан болгъан буса ярамайдымы?» — деп, шо зувап алмакъ учун деп. Шолай умутлажакъ бу дюньяда парахат яшав яшап гетгенлер. Динин унутуп, дюньясына алданып. Аллагь бизин дюньягъа алданагъанлардан этмесин, я Аллагь. Аллагь бизин ахыратыбызны эсге алып, дюньябызны да ахыратгъа къоллайгъанлардан этсин. Гьар ерде, гьар гезикде сабурлукъ салагъанлардан этсин Аллагьу Таала бизин. والحمد لله رب العالمين.